Los nawb, los nrog kuv muag khoom online na. Yog leej twg xav muaj nyiaj nplua nuj ces lub sij hawm no yuav tsum yog lag luam online lawm xwb na. Online yuav yog ib qho uas pab tau koj lub neej nce mus lawm ib qib na. Xab mais no yog hais tias koj tsis yog ua lag luam online, koj ua sab nraud los yog ua offline xwb ces koj yuav tsis tau nyiaj li na. Tam sim no lub ntiaj teb hloov lawm, los peb muag khoom online na. Kuv muaj txhua txhua hom pab kom dawb mog, pab kom yus noj qab nyob zoo, pab kom yus yuag yus poob kis lus na. Yog nej leej twg xom cai los yog xav tau yam twg yuav tau ntawm kuv na, thiab kuv txais tua thees loj tua thees me txhua txhua lub nroog, thiab kuv tseem yuav txais cov meb thi uas nyob kiag ntawm kuv ib sab los pab kuv na. Es yog hais tias nej leej twg xav muaj nyiaj nplua nuj los yog hais tias nej xav kom nej lub neej nce mus ib qib ces los nrog kuv muag khoom online na. Leej twg xom cai xav ua lag luam nrog kuv, hu rau kuv tus xov tooj los yog hais tias hu rau kuv tus Facebook los yog Messenger ntawm no, Hawm yuav los teb nej txhua leej txhua tus. Kuv txaus siab tos txais nej txhua leej txhua tus los nrog kuv ua qhov lag luam ntawm no na. Es yog hais tias nej tseem yog ib co niam tsev nyob toj siab, nyob nram nroog, nyob qhov twg, yuav qhia lub tswv yim muag khoom online rau nej tib si thiab. Tsis tas li ntawd los koj nyob lub teb chaws twg los koj muaj peev xwm yuav nrog kuv ua tau tag nrho. Leej peev me ces tau me, leej peev ntau ces tau ntau na. Es hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, leej twg xav ua lag luam ces hu tuaj rau kuv tau na. Es sib ntsib li no xwb os, ua tsaug ntau na. Kuv xav nrog koj ua lag luam, es kuv loo peev npaum li cas kuv thiaj li yuav tau tus nqi uas koj hais tias yuav ntau tau ntau yuav me tau me ntawd os? Os, koj xav los nrog kuv ua lag luam puas yog? Tau kawg los mas, kuv mam li qhia kuv lub tswv yim rau koj na. Koj yuav tsum nquag tham lus, nquag nyob laij, ua la voos, tsaj la voos, thiab koj yuav tsum txawj phuav duab, thiab koj ua tsis tau nyiaj los koj ua li hais tias koj tau tau nyiaj, koj yuav tsum dag koj tus kheej koj thiaj mus dag tau lwm tus. Thiab tsis tas li ntawd na, ib qho tseem ceeb, koj yuav tsum ntseeg koj tus kheej hais tias koj ua tau xwb xwb na, ces koj yuav tsum ua tau xwb. Thiab tsis tas li ntawd, koj los saib lawm kuv qab, kuv ua li cas koj ua li ntawd. Thiab yog koj xav kom koj kas nplais ntau mas koj yuav tsum yuav li 100 pob rau 200 pob, tab sis yog koj xav ua tus meb thiaj loj mas koj yuav tsum yuav txog phav pob rov saud xwb mas koj thiaj li tau nyiaj na. Thiab kuv cov khoom no kuv ua los zoo heev li, koj muaj kev nyuaj siab muaj dab tsi los koj tau kuv, kuv yuav teb rau koj txhua txhua qhov li. Thiab zoo kawg li uas koj nrog kuv tham thiab koj saib kuv qhov ntawd na, es koj paub na, koj xav hloov koj lub neej. Kuv hais rau koj tias lub neej tam sim no ces online nkaus xwb thiaj yog qhov es peb yuav mus txog peb lub hom phiaj sai na. Ces yog hais tias koj xav ua lag luam online yooj yim heev li, koj yuav tsum tau leej peev yuav li, seb koj ua tus loj los tus me. Yog koj ua tus me ces koj yuav tsum yuav li 100 pob na. Ho yog tias koj muag nyiaj muag rau dig ces yuav kaum tawm pob xwb los tau, tab sis kuv hais rau koj hais tias koj yuav tsum ua tus meb thiaj loj es koj thiaj li tau ntau na. Meb thiaj loj mas koj yuav li 500 pob rau 600 pob na, ok, koj thiaj tau nyiaj na. Ua cas es ob peb hnub no es kuv yuav hu tsis tau tus meb thi ntawd li lawm ne? Ua tas txhua yam li nws hais los ua cas tsis tau muag khoom li, nyuaj siab luaj no. Lam paub hais tias yuav tau los txog es tsis tau muag li no ntshe kuv txhob muab kuv tej nyiaj tej nyuj muag mus yuav tej khoom no ntshe ob hnub no kuv twb tau nyiaj rau kuv cov me nyuam mus kawm ntawv lawm. Nyuaj siab luaj li, hu los meb thi tsis tshua teb lawm. Tsis muaj nyiaj yuav khaub ncaws rau me nyuam kawm ntawv li lawm. Cia ntshe kuv sim mus ntsib niam laus seb niam laus puas muab me ntsis rau kuv coj los yuav khaub ncaws rau kuv cov me nyuam mus kawm ntawv. Yog tsis li ntawd ntshe tsam kuv cov me nyuam ho tsis tau kawm ntawv thiab os. Niam laus, koj nyob tsev xwb los koj yuav mus qhov twg os? Yog koj tsis mus dab tsi no, kuv xav tuaj cuav zos nrog koj tham peb los no. Nyob tsev xwb niam hluas, koj tuaj los muaj dab tsi nrog kuv tham tham tau mas. Niam laus, twb yog es kuv muab kuv cov nyiaj coj mus yuav khoom coj los muag online tag lawm, tam sim no kuv cov khoom tsis tau poob li, nyob ua pawg ua lug xwb tsis muaj nyiaj rau me nyuam mus kawm ntaub kawm ntawv li lawm es kuv hais tias yog koj muaj nyiaj no ces kuv xav tuaj txais koj ib qho nyiaj coj mus rau kuv cov me nyuam kawm ntawv no. Niam hluas, cas koj hais li ko na? Twb pom nej phom hauv fev thiab pom nws phom hauv fev tias tau muag zoo zoo thiab laib laib nyiaj tas zog, yog xav kom lub neej kaj siab thiab muaj nyiaj nplua nuj no ces kom muag khoom online no ne. Ua cas koj pais muag khoom online? Yog ua li cas koj ho hais tias koj tsis muaj nyiaj lawm no? Es yog koj ho muag li cas ho tsis tau muag los yog hais tias yeej tsis tau muag na? Es nej lam hais kom neeg los nrog nej muag xwb los yog ua li cas? Muaj dab tsi los ho sib tham sib qhia, ob hnub ib kuv tseem xav tias ntshe kuv yuav mus nrog lawv muag lawv cov tshuaj es haus es zoo tsev me nyuam los ntawd no. Niam laus, qhov nej muag ces yeej tau muag thiab los mas, tab sis yus uas yus nyob pem roob es yus npaj npaj noj es yus tsis paub es lawv twb muaj neeg muag coob li coob os es yus tsis paub es, yus tsis paub es lawv hais tias kom yuav mus ua tus them VIP ces lawv yuav cia rau yus ib leeg muag xwb no. Hais txog cov niag khoom zoo ces nws yeej zoo zoo thiab os, tsis yog hais tias tsis zoo yeej zoo thiab, tab sis neeg muab muag coob thiab no dab tsi dab tsi los yuav yog nyiaj ua ntej xwb os. Es kuv hais rau koj tias yog koj tseem yuav mus muag no ces nrhiav yam kom zoo zoo thiab yam uas haus siv lawm es kom pab tau neeg tiag tiag thiab txhob muaj teeb meem na. Txhob muaj teeb meem es koj mam li mus muag thiab tsis tas li ntawd los koj yuav tsum tau mus nrog cov es lawv twb kheev kheev ua es yeej tau tau nyiaj thiab mus nrog cov lawv twb ua dhau los es kom lawv paub zoo txog hais tias yuav ua li cas ntawd na. Tag es yog koj yuav ua no los txiav txim siab ua zoo es tsis txhob lam tau lam ua lwj ua liam li kuv. Thaum koj ho yuam kev li kuv no lawm ces nyuaj siab kawg thiab os, rau qhov hais tias kuv cov niag no es lawv hais tias tau muag tas zog tau tau nyiaj kom no kuv mus nrog lawv ua no na. Ces thaum kuv mus saib ces tus meb los qhu xab nas ces kuv xav tias ntshe yeej zoo tiag tiag thiab no ces kuv thiaj loo nyiaj ntau ntau thiab ib qho los nws yeej zoo thiab los mas. Tab sis no kuv hais rau koj hais tias yog tau muag thiab tau muag zoo npaum li lawv hais ntawd ces ntshe tsis txog yus tes li lawm es no yog koj yuav ua ces kuv hais kiag tias yog yus yuav ua muag khoom online yog yus mus ua tau tus meb thi loj ces thiab koj mus ua tau kiag tus puab tus cob khoom nplees los yog koj mus ua kiag tus cob khoom nplees ces koj thiaj li no tau nyiaj xwb os. Yog hais tias koj ua li kuv es koj mus ua lawv tej nyuag tub teg tub taw muag lawv tej khoom xwb ces koj tab tom mus nrhiav nyiaj rau lawv xwb os. Es kuv hais rau koj tias yog koj ho yuav los muag no na ces kav tsij npaj nyiaj kom ntau ntau es no yus mus ua yus ib co kiag yog yus li yus thiaj tau nyiaj na. Lawv cov tau tau nyiaj nplua nuj ntawd koj sim saib seb mas lawv yog tib co es lawv mus tsim kom es lawv mus kom npaum li xav ua kiag ib hom ntawd yog lawv li lawv ib leeg yog tus muag rau sawv daws zoo nkaus li tseb nplej xwb es lawv thiaj li tau nyiaj os. Ho yus es yus zoo li ib lub nyuag nplej ho lawv npaum nkaus li ib hnab lawm na ces lawv thiaj li muaj tau nyiaj ho yus es tau yus ho muaj tsis tau li yus ho tsis laib ua no los tseem tuaj xaiv koj nyiaj no los kuv hais rau koj hais tias yus es yus yog tus puag hauv qab no es luag nyob puag saum toj luag yog tus tswv ces luag kuj tau nyiaj ho yus ces no yus nyob hauv qab no xwb es yus tsis laib nyiaj os. Es kuv hais rau koj hais tias yuav muag los yeej zoo thiab tab sis koj xav hais tias ib pob no es koj kais nplais li ob peb phav xwb es puas tsim nyog na? Koj muab koj tej nyiaj ib pob niag mus loo thwm rau ntau li ntau lawm thaum kawg los nws tsis rov qab los kiag ib pob rau koj nws mam mam los mam mam los rau koj xwb ces koj laj laj tos tau koj tej nyiaj thiab. Tas li ntawd los koj ho nyuam qhuav mus muag zoj xwb luag tej tseem tsis hais ub hais no hais tias nim tsis zoo li ub li no thiab lauj thiab. Cov niag tshuaj no mas kuv qhia rau koj hais tias nws tsis yog hais tias koj haus es yuav haum txhua leej txhua tus yom, muaj cov haum cov tsis haum. Yog haum ncaj cov haum ces lawv kuj qhia qhia tuaj yus tias yeej zoo thiab no los mas, tab sis yog tsis ncaj rau cov tsis haum ces cov es lawv ho muaj yam hais tias tsis haum lawv ces yog tus ua cas los muaj tas li os, yuav ua tsi los ua tib zoo ua es ho nug nug thiab mam ho ua na yog koj yuav ua na. Li ntawd los niam hluas, yog li ntawd ces yog kuv yuav ua dab tsi no los mam ua tib zoo ua es no koj hais txog ntawm nyiaj ces wb tsis tshuav thiab me ntsis no xwb, koj lam nqa 2000 no coj pes siv ib ob hnub no laib no los mam ho muab ntxiv rau koj es no yog kuv yuav ua dab tsi no los kuv mam li ho saib thiab. Kuv ces kuv niag ruam ruam es kuv twb tsis tau maj ua thiab, kuv tsuas lam nrog lawv tham tham me ntsis tias kuv xav muag no thiab xwb os. Kuv qhov yeeb yam animation 3D ua los xaus li no xwb. Thov sawv daws pab kos like, kos share, kos tiv tas los yog subscribe rau kuv. Kuv tseem yuav ua cov video animation li no ntau ntau lawm yav tom ntej rau peb sawv daws tau saib ua ke. Ua tsaug.